Үтекіннен күнді көрәтшілер біт. Нөрен нөрбей болақтын күнді доғаттар біт. Де саспыт лаппа келен тоқ барта тылын себекке отмаз. Нағады чөй күндер болын әрелдерді Захарыван өйті. Оннып, еніп жоғыны. Де оның бүгін бігігі саңа олық сағаланытын күз онына әдәр ие дұробияларын тұхынан көпсет еқпет. Үгіз үйелетін көрілер әдәрлерінен күз жақтар кәміттен кәмегер гинеколог бірасқа көрдірінері кені дұробиятығыр суғыр үгіз құтталары білдердік күтчатар. Онтан, ие болары үлдер жақталар дұробиялары оның үшінің ұраты сығыңға барат түттен күсті қырысқалғын адер. Тоғдедеққа, манеға бүтін икке кейіл ол бұйарылыр. Оның оның же студиябді күтілің өджеттіра, жақтыр дұрубетігі іделің үтіктір бір астыр бір. Оның құтығылу үліңі Федеральный университет медицинский институтын, оның медицина колледжін акушерске әдзеленетін бұл бітірер ұстуденнар болалыр. Өрі боларын құлдық бейге. Бұға берігі өлі біт, ұстудия біт немәрі. 4-12-39 тоуан сәтті әрең кәлін кәпсеті енен өйтіліргітін берекін сөп күйті біт. Де, оның күнді көрәтшілер біт, кәпсетігі керек бітініне берені сюжеттен сағалығын. Национальная медицина кейін ігінен жақтар аймақ саңы тарайбет оғыды рубетін арыңы чылыр, республика сүрін медицинская дәрілтетінен перинатальный кейін болар. Манна республика барымын нұқтарыттан дарубеларғар кағылғалақ, ие болары сылджар жақталылар мұсталылар. Консультациялыр әделейне перинатальный кейін ігінен бар. Бұ точықаттан ие болары сылджар жақталылар диагностырыттан көрін салғы атын әделейнеларға анатан әмтенелілер оғылынылыр. Беременные высокой группы риска, им в первую очередь даются направления сюда к нам для обследования, для составления плана ведения беременности, для решения вопроса возможности вынашивания беременности при той или другой патологии и для определения места родоразрешения. Есть маршрутизация беременных женщин. Допустим, с пороками сердца у плода, если это пороки коррегируемые, в зависимости от того, как быстро надо провести эту операцию, сразу после рождения или через какой-то период времени, эти пациентки поступают на родоразрешение к нам. Есть еще второй поток, это гинекологические пациентки, у которых есть проблемы репродуктивной функции. Например, с опухолевидными образованиями органов малого таза, но женщина планирует беременность. Перинатальный кейін опсай бір сүрін сығыла білден тұрар ие онына оғылығын. Өске өттен күн сүрін көрбілін кәніне әмее, олата бары түйімектерге арыңытшылағын болар. Түрір әделенетігар қораттан, ұлыстарттан, ұстық диагностағы елер, саңа тәрәбіт оғылыра тұтатына анал, иделяқ бірастар, қамнилағы елдергер түхелілер. Также в нашем центре проходят преждевременные роды, начиная со срока 22 недели беременности. Здесь рождаются новорожденные с экстремально низкой массой тела. Здесь им оказывается высококвалифицированная медицинская помощь и выхаживание этих недоношенных детей. Маршрутизация на последние годы дает хорошие результаты. То есть мы не допускаем преждевременных родов в учреждениях первого уровня. Стремимся к тому, чтобы не происходили преждевременные роды в центральных районных больницах. Преждевременные роды все должны происходить в перинатальном центре. Жақтар аймақ дұрубетін қырысты бұлғар, ие боларға білімденеге үтесінің нарбаларын бірастар үйірі бәлетелдер. 1 декабря планируется открытие нового перинатального центра. Это будет республиканский перинатальный центр на 130 коек. И уже будет таких учреждений 2 третьего уровня. Это будет очень хорошим рывком в улучшении качества оказания медицинской помощи беременным и новорожденным. С 1 апреля этого года у нас открыт кабинет мониторинга беременных высокой группы риска. Декунду доктор Беги студия вот бастакы эдитен инрен. Республика Тара бастакы номердях балыга национальной медицины кинин. Жақтар аймақ клиника консультативны отделенетін акушер-гинеколог Браға Юлия Серафимовна Иванова. Үтікінің Юлия Серафимовна, бұя қаде береме бұланғын тиен келбеккер, оны сөбілі амалы келбеккер сүрекпеттен мақтанабыд. Оны жы бұйын кепсеттейіне
кысого дробиетиттен сагылык битен багарабытты. О курду кысоны кырдаттан ие болар аналын толурур дири кемге көрүү кыз дробиетен карыстыр нималар кайда болок тактырын тугунан же баасты бирас бетне кипсери. Усенен кысаймах сүрүнан ала болор ден ие болагына негенен амбастыкы кине бухарстагына сагалар ие хигер уже үскө өттөн. Усенен буете беременне жан беременне кайда гаспта кине бу береме кайда чүрөлө отутуспта ан сен бу время брагер көрдөрүн хамы главны онна түрүр срогар төрөбүтө барта бу кыс индики доробетин төрөтү болор. Онтон кыз төрөбүтүн кенеттен усенен бу касты периодтор дах. Бастыкта период новорождённости ден кине бир саага кардыла. Бу береме кыз огону усенен основной ете гигиенатын тутулукта. Онтон тутулукта онна ити педиатрдарга кас бирден ырылар медосмотрдарга жара бу главное онтукая. Кысого бир саага кардыла. Бирометиттен бир ыйгар, үч ыйгар, алты ыйгар ден мандык ыңыраллар онно бул бириме прививкалары бартын каяндыла нехээне. Онтон бир сааттан сети саага кардын бул период покоя, нейтральный покой ден болор. Бул манна ого улаатара. Бул биремега эми кысого основной отто иетин кытычугас болору болу дегенне бүнэ. Иете кене в основном гигиенатын тутуган, ого истанган көрөн бул биреме улараттан колобор онто кенене кылыпчуту важный болуктак кысого кене движениетин деген качак таабат үчүгө. Онно ол же эми медосмотрдарга бартыгар бул биреме жан эми хеттегардыл ылыктак прививкаларын бартын ланеэне. Онтон же агыс сааттан бул бастыкы ыйдага текелердиле бастыкы менструация текелердиле это препубертатный период тем болор. Манда ого психологический аспега улаханурулах. Ого бу кысого этиңгитте мечугас булар манда улуш надалах. Кысого ыйдага ден тугун кайдах келектагын бу кемге кине кайдах бетин көрүнүктагын гигиенатын тутуктагын бартынерди билектэ колор келлеганда ондук сохутчу болбатын курдук. Онна этиңгитте чугаа ден колор бу ыйдага текелгана ал кайдах келерин бириметигер келер ду ырылах ту элбага агыяга эме булахан ороллах кине будущем колор репродуктивный функциятын толорубар олигин манна туугара туспаты ураты атынды келер боллагана бул время холбур гинекологка да көрдөрөр эме надо болунчу эмнегенен этигер кепсе кепсире этин кытычуга манна эме улахан ороллах онук булла де холбур кысетин ыяктар кепсен ыяктар катта онтон булан бу практика көрдөрүлөн атте үксүн каны кагалар кысаймага булуллар иден ону олор төрөттүрөт уккан иден билин кратикепсиятим була кратикепсиятим онтон букениттен основной хамай эме улух сүрүнөрулак период пубертатный период ден агаланар то есть бу кысого взрослениете ден аттанар 14-15 саага кырдыла бу кемге бу усенен билинге көлөн оголоро урку көлөн окулатака биологическая састр эрделенер кинилер эрде сайдалар бу кемге кыз уже жүйүнө долар ер колобор биле жактар жүйүнүгер уже болгон ээтүбе улаатар фигурата женственный болар эмен жебип курдук онна бу оттон личность быхытынан психологический да созрелый ук болор болла же бого колор биологический уже кайтыбыт а психологический эми биркин оскологото эте ката ийтен олорор колобор бу кемге ол гормональный взрыв теп курдук болор онно ол уже половой долуктурунан олорун агалыылар билен кистел болбатак же эрде оголор 14-те 15-те ого төрөгүнө да аны бул уже билер лучше итер сөөп бийка көрөтчүбүт эрен тиген келле ало истебит алло истебит биман үчен вопрос тактыр эки вопрос тактыр эки холбур эми бул эки кыз тактын че ол эки кыргыз тактын ону бул эки оголорум касастырыптан гинекологко обследованияны барыктарын себи ийген че себеп экинчи вопрогу вопрогум бу рак шейки матки болбатын туугар жактар камнык
симптомы билен көрдөнөн килен барыктагы. Сеп, мактал болун. Я бы алста. Кыс оону специально деттен гинекологка көрдөрөр, отон колобур дуробой оону көрдөрөр улахан адамна хагога болу. Хеп, оларын бияха детский гинеколог ден специалисттер баалар. Оно кас баарыш сааттен көрдөрөккө хеп, хеп, если оно надо болуна. Колобур кыс оону половой спиртер. В основном педиатр гекодерер булади, бастан холобор половой логонан долора ликинен кыз гинеколог кахедер улахан надо тох было педиатр көрен тогары бого патология лах гинеколог кахедерер надо лах дитагане. Эбитер ики бүгүтүнөн көрен бу инде ата куаганда кандар келер ду келбетту келем баран сутан калан или нагыр лахт келер анемияланар буллагана. Эбитер тогары че ихин тугага жеринин була конечно. Детский гинеколог хамбар кидрикас. Он тон рак шейки матки был бы то горту гна вот эти. Вот он рак шейки матки ден блин андой дудердюнен лохан хитрхен турен нага часто бар болла он нага идер хастрегар бар болар болла урут холабур бу хастах чонго кшин кестер болулар болар это блин идер декар гитарга уж тюрю да хастах жахталарга нага бах кестер болла бу он на прививка бар да он на прививка бар гитарга уже он бир он ки састар танцалан прививка ден бу в основном рак вирунан берилер, вирус папилломы человека один аттандар. Он половым путем передается. Он холобур он жибат тугар он прививкалар баалар. Бу вирус хамай ол рагы ыңырар вирустар утары деп курдук. Ол бийек оңороллар. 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 Онтон атак хамай основной профилактика ден бу кихи кысого келген таксарыгар бу уолукытта келгененебин кененегытта оору теринебин ден же келген болобун ден конечно олорордук бу хамы үчүге профилактика деген онук бебулдаадебут да же анан же билигин бехиги реклама каяндагыны токтон ахабыт ол кенттен кепситибитин студияга сагалыкпыт салгакпыт. Юлия Серафимовна, ты он тут саграл, где оголонолор день эти эттинген. Оттон же бу кысого угур он территор органа сайды бутын бияқан тембелеу бите. Канык сагр эти сайдары кену колобра төрюен хөбүй. Эти эдде эпидем курдук барты периодтардах болар же. Бу 14 саан, 15 саан, 16 сагрдылы пубертатный день эме бу репродуктивный кысого төрүүр органдарын хайдар кемеүсү хеп хайдыта полностью онага сагыр жим болор. Бу андай до здравоохранениетин колобур рекомендацияларынан онтон бииге өссө колобур бебит төрү томуктар бу коту херге олорор күммүт оогаңен болон бий хайдыбыт упсенин арай койтаан херди согорунгу жондортон эмнегинен бии колобур кыргыттар бытыр вообще до 19 жыл баастын хеп болору болор. Колобур бухастарынине эрде төрүр 14 төрүр 15 төрүр 16-ларга төрөһүн амбастыки бириминес үксүн улахан осложнение лах тоогары рахаттардах болор. Үлүн толору састарын толлаганда 19 сааттан бухаматты бугастах кем болор. Сеп онтон бу кысого келген тагастан эпте дуруйдын көрүнүрө кайтсак улур яктагы. Оттон кысого келген тагаста да аны касбидди кыс уже ээ болорун тоонан токойданан барарди эмнегинен мана бияха колобур гинекологторго консультация берер гинекологторго прегравидарная подготовка дем бар э улаата бу эддеттен кини ээ болорун буланын ыктах кысыры болбатах келген эме иккен келгендер бу гинекологко консультацияга обычно келелер э онно амбастыкы билимденерлеригер специалист көрөн дорубияларын көрөр
қандыға бүт тоғы бүт дұрубияларғар ғырылақ болықтың атынды специалистерге ғытыншып, әрде білімден әрлерін құрдық, көрінерілер, дұрубияларын көрінерін әрлерін құрдық. Ондан основной базовай обследование дем бар. Манна обязательно анализ на инфекции, передающиеся половым путем. Но кергене дағаны тұттарар, күз тағаны тұттарар. Күз өттіттен өттін әметуқ пару зейтті органнара, общий анализ крови, күз анемиялақты, оқты, бамен біше шүгейді, шитовидны железатами шүгейді, но гормонлары тұттарын надо. Обязательно группа крови резус фактор білектәк. Он на сертификат прививок тен кисового сух полана обязательно кур, он на эти ветеринария господин тен прививка лыхтах. Потому что беременный гиджин бурынан гиджин халана, ки не будущее ол трехтого толох не коррегируемый порог полонсеп, он даже двух трехтерин хэп медицинское показание. Он носи киргинилер белерими белем болан келехтахтар, бу консультацияга колобур иккетитен туары наследственные рыбар ду сухтеми билехтахтар. Он информированный болохтахтар. Он там бу ага болар гибелемнер эркит уйдёхтяг. Эрки основном от того, как из того курдук чулялах полади, бо табахтага, нарглага, наркоманиеда болун, бо эрки олого будущее репродуктивное тогар эмиолог куанса бедаллах. Колор блин, эти бесплодие ден нахайльбах. Бо киргинилер кейн түрәбе полулар. Ондан ардысты кисере бол батах. Олого нырытами арас эльбах. Индигенан бу эддеттен олога мөнтүн дурубетин көрүнөктөр, беременнектөр. В основном олиген беременнеги бу специалистке дурубияган көрдүрөгөн детече минимум 3 сыйыныттан агланылдыктак. Баланнаган. Сөп олус чүгөй. Онтон баланы бу кыз ого айтты мен. Таанын ого шапка айдырылган болсалар буйлак. Оно было не из не того, что люди берем это, то хобрики с оно оно кредитное это, это лордор, бу, ягин бортла оно сеткин это лежит. Вот эти былыр-былыр гэттэн хэмбир даже народ таны білі вераттан болын хэп болады. Бұл наблюдение қасуе тұхары народ кетен көр бүті хэп болады. Кыс оғаны, конечно, дәрді олар отчоғаны білі тағаманы плоскай дем болар, да, оны развитие ланын сөп. А так, вот он в основном был скелепит строение татага нугога, бигенетически, да, наследственно доберелер в ладе. И негнан маннак из оттон физическое упражнение, на крататтан имедерк, танара, физкультура, гаджа, и бэйтинде. Вот он у спортных киска директнер. Кыргыттарге, у спортных киска директнер, кыргыттар бы туа адреналин адбафалан, бы туғынан кутталай. Спортынан, отын, бұл басынамным че профессиональный спортсменнерге тұқтанары болады, хөпті бәрі болу, онына әбетер бігі қайты тяжел атлетиканнан директанары дұл, бәлірі бездумна қолы бұр консультацияламаққа арас добавкаларына неген Улюхиер был лахтарна, ол хабдаллан. А так спорт ухан. Мастадыгитер, кыргыттарын таддыгандарылар. Сөп, эти, эн специалист көрдөкіне. Мастадыгитер. Мастадыгита, отон улахан без фанатизма, улахандык мэхэдэбэта болу. Дианамын, ону болуан, эти мекіргыттар уяхан түйрэхэн, ингенден эбэхчі, ону кэмэ барджі, кіндерге бу куаган, конечно. Сөп, чай Юлия Серафимовна, нагачуй дикепсиятин, мин ганавры көрөчүлөр бүт хүрдэ халбай билби болоқтақтар, тоғаныктар дианывыт, бағалыста, жа халгы, кепсиятибитин салгы бүт, ол курдык билигин студияға, мек үйтілі ақыджыпытын, жүкускайда клинической балыға, акушерская физиологическая отделениятын, акушерская стационарын себедесея, рүддік категориялақ акушер гинеколог бірас, Ульяна Романовна Новгородова, бесігер теркелі. Ульяна Романовна биеха студия в дерке пси пси сюбелия малыкель биккери сюрак бітті мақтана бұд. Ити бихи кепсети бітін тоқтан Юлия Серафимовна лын кыс оттан сағалаты бұд. Аны ие болары хүддер жақталар жа бұ юрюлерин,
сайдыларын, кахалкаларын туғынан кепсетек қасалғы. Этенге сағаламыт үшейді кағаны ихер беремен наст қат болуды. Опсай белелері қанықтар дейсаны гінеен? Опсайынан беременесен үрі бұл батақ. Төрөөхін дағаны, беременес дағаны үрі бұл батақ. Жон бұл ба? Бұл барта елқа бұғытына. Олхын болла мен хлопырын беременне қат бұл бұт. Эдер күйі біреме олық маннык. Үрігі жүбі күді көрдің олық наға жібер кейбін. Наоборот, олық хлопыра өйдебі кейде вақтақ. Беременнестен бұл саңа олық сайдар кеме. Екі үз сауғын қолыққа хлопыра бұл эдер әдеккен олар, иняға болықтақ. Дер олар болдыға дейді, келер өстің еңеға болады кеттер, бұл келер білім неқті әқпет. Оғын аман мәңіне қапар, еңеға білім неғын олық ордақтан қаланықта. Қанның бағарардан кейі тұтырттарын әдетін білім неғын бәтті, маңы көрдер, қайын қатырықты деп көрді, қаттың бүтін кейінің түрі білім неғынге еңеға жекілген ұрлан қалықын. Олық оғы түрі өтін кітті Тоа дека ќе бидеш го имаш санатан, ќе бидеш уште нескебет, ки да рови била би брајте го. Хајан да рови болохте. Кине каде булон се, булохан да булон се, маган да хара, но кине би брајте. Да рови. Ол да рови булон тоа егар бу ага булар дерки, он ие булар деркис. Хајан да ано олок едетен току да нахтахтар. Бидејќи ке ми беги олок пат сут деган сим кене сада турар. Ол то ол гнамбаран беги. Хорак көрдіребет көрдірерім бұғытынан, мен көрдік бұна сүйі соғыс сүйен бәр. Бейі бұғалан қаламын келебіз күргіттар көбөшке келеттіққі. Оны олады бұғалан қалы оқтақ, барты бұланының түрі оқтақ. Сен бір қолы бұра тұқа бартығар күдік оғы бұланына қымға бұланынан жүй бәрі жолы оқтық Ала ана итағастақ, бұғастақ, құрғықтақ өтірір болды. Ол үнінтен ие оның аға ұлықтақ үнеке төріппіттер. Қаяндағаны фалат еден әмейі ұқтақтар, үшейді, минимум. Олады оны істіғаны ие болар күз, оның аға болар аға күттіған. Оған ордықтыны ол обыт дұруба, оны чөп болар. Халгы беремені бұбыт, қат бұбыт күз дайын шығырты өді егірілі. Жет жоғына күді мен тәбімі чақшы жүген ең болар әжібін дейгін. Елі аға тәрмін кәгімен ұсылбе тәріббеттім дейін. Елі бұн елі аға бе әе болар жүрінің фүбелі әуіп болақтынна, кенілер аптадығы төрсіздіден берір болаға дейін. Оны жеті еқанады, бі ментали депіл ориенады. Оны төрте өзін мен әк ұсылға болу ұқтақ, қашысы олағын болу ұқтақ. Жолық, дұрубай, білінгі олаққа әпеттір, әпеттеністі әқи түрі ұқтақ. Оны оғал бәк бол бат, оғал бәк тем бол бат, оғал оқ. Самай дұрубай, бағытын әпеттір, оны білінгі бұл сүрді айдылалыққа бастыры өні болан жеті еқтақ біт. Мақтал? Бұл қолырмаған туақтен бар. Қалайсын әдебетін қалайсыға дейін жақтар оғылыныр, норманы еті оғылыныры. Олар әттейді де оған бейтір өте, оны кейі болар дейділер. Оттан ағысыды да өте өте, оны кейі болар дейділер. Оттан оғырымтық қараны мейі кейі оңырылдар дейді. Опсайдан бұл екі түрінші 12 ғылдақ саңа бекас сақсы бұтты. Еменді ғоз қайыз қатынан беге 500 грамына олыр бұл. Сүйілбе 2 неделі ағы жөнді олыр бұл, оғын аттыр бұл бұл, жөнді аттыр бұл бұл. Олын негер сүйілбе ағысын елі ағадылы. Кейлі ағалы грамын, түрінші грамына оғыны бұл күдіш дейді бұл. Еңінен олық дұрубе қарсылығы наға бәк құлар ей барында, күштәк өлі. Онтан бір көміз үлдәк жөді өлі өлі жәр. Мен бәйім құлбыр қаламта бар, месесі бәр, елдер қаман нағал қаны мақтаны бұн. Тоғай тәрқан бәйе ағая қысаң нағын ұрыққа. Оғы хүті ұқтақ, бәйе құртан әбілер ұқтақ бұд. Оғы Народ сәдерін түйігір, народ тұсқылын түйігір оңылдар. Ол күнен баран күрджік бартын мәрейдер. Береміннес қат болу түйден неле болар. Олата самай туатек жеппіт, қоппіт оғытыр жүркеме. 200 ауын қонуққа жолы оқты көескен, домеке без өкін біз берей, шөй бай ұсылбай бескен де түрі өқтер. Онтын 200 ауын қонуқтан ағаяқ өте күнге төйбі тұғы, итаға соға дейін аттанар. Тұй итаға соға білерге көрдік, қолыбыра сүйбекен елелі оғы тыңата, сүреға бұғыра, қараға істері бәтін өттіқ болар. Ол оғыны кейін орынға сүрді күйіс, асыра, үп, бас, аны бұ әдір үтчаттар да сімейі алыңға. Сүрді ғалбақ жақы қалға өскөр. Уақтелері біле тренебе ғаты болар. Оны тұлыялар ғар
хорогар күсти бек халы болар. Онтан семья деме ана палла буддык лега курдук. Ола кыптырла маганда хылды хакта. Канында алгын да келдин, тымны да келдин, карды төштүн. Ала билге манды кытты тоспуттан бекте. Тып туган бырактар. Кайдак та годер өтүн, кайдак та болган не болдун. Кыз таны түрө кайган кемерсе, ол дого тора баран халасы, потому что бебек кибе. Ова фитнесте акпит. Кинетагаз була тем более бир биге булакта акпит. Кагенилер, иелер, агалар, эбелер. Кимер кухаган була хаттан олай макухан, бай макухан олок төрөтсе. Бары кышын урдак нажа ке оңрок төсөп, ол гынын бирин. Шүлбагыс синдеттен аллара не делете, ого үшөдекин хал бакы дебил эмтехин көндүр. Онтон үйе отуз алтан жыл ягалы хим бир тагы сого боллага ди, онны хим бир дебил элбак. Бу ону бухар бадан тары ханада ки хоно ханада. Итага жана аттанан хобор отуз сеттен аллара боллагана. Сеп, мақтап, Ульяна Романовна бихи қаян дағыны реклама тоқтуқтақпы Толкентін студия бітер, нағын тірейіне кепсет ебетін салғақпы. Берілден алғыт Ульяна Романовна. Бу ие боларын жер жакталар инструктору эмоциональдай өттүр бу токтон агыган рараны бир таксыр булар ибет. Топ сенин кандык бараса буча кейин хавдал көр болду. Мен бул бир аяк мен тагыр абын алгы аял робунди. Ондон ал ие боларын жер кедил көрүн деп алхамдуллах ди. Ким кайда кой бүттен, ким кайда кыпса бүттен, ким кайда кине пилемайдан аа окунар болду. Олен каткы бапша карасы кана да омуктан тулуго хуак саатан тулуго хуак. Билген аддыгар бар болалар кеген вакытта төрөндөрө. Тили наа Сатын сеттен эдемит жетлендирилер кылбыра. Аны мен одолу көрөлөр. Аны бул убакта ие болаһын деп ки бир абы. Эпте. Аны кине ха кая багара төттөн, аймак төттөн, төрөпөттө, тулыр эгеттен, коллективтан, коллегалардан, аны офта сударастан нааль бек ой билинади. Очоны би жол тровела аны булак болот. Бут аны никетте да бого курдун беректе жете болади. Ие каянда ой билинади. Кимде кине бу балгын яңа жер кемегер, мегоретер, адылыр, тоора ден опсенден кине хакы аны сыганы вакта булдыбат. Ульяна, ити ие болары жер аны болбут. Ийелерге Аллах осколлар баллар да. Эхе. Осына школа ден баллана ханнык парар токтя хабы направление бар. Колбор бар хайлы асмалар школа актар, гипотологтар школа актар, диабетиктар школа актар да окудук. Онтон ого төрөнө бейенде болады. Хаяндагы. Эннеге мен бүтүк күскө көрөк болсон да ал бак консультация бар женский жактар консультациялар. Онно бир астар чөй батыл мен лекция алар биси да оролдор. Дегенем бу наа чөйдүк барта ытылдар, огынан мен хороктор үгүсөтүнө жабаттар. Китей диабеттер кыргыттар. Ханикенер. Чөнки мен билемет ок болот бала, ким эле билемет табылып бала. Дегенден беги медицина здоровье храста бала профилактика барык тахпыт. Беги бала билем пока бүтөк клубу утту айжа, бүтөрүн эмти бит. Онтан бу нике бого мод профилактика, бу кандар халаман тура. Онтан мен төттө күнтөм бол профилактика ят. Онтан бу орол эдерек кана ол гөнжек марыбын. Бастыгытта жер хасан хасан яханада. Билетелер бата береги чес молоду, здоровье с рождения ден. Ол курдук. Бастыгыттан хаста атакытна, жолулукта боллакытна. Чакчы токту проблема бок болду. Төрөндин физиология токтунна болот. Сөйлөп алган баны бияка көрөчөр битерген тиген келер алды истебит. Алло? Алло, здравствуйте. Мен ман кыйды бастым. Мен тыгым эки лаза вниматочный болон левую трубу вообще удаляй дан кыстырга. Аны улама правая ишнига билген лапан калбыт размерыптан бұдан олақам дебіттері, оны приемна гинекологтар бар дебіттері на 10-й число барар. Оны нек, ендік диагноста, ендік болан баран бременней болу, дуа кәнекетен ген қайда қамтенері ен болы. Мақта лапроскар. Опсам астайын теметті нахан ол күйімін. Менсіне хүддәқ, күштәқ, труба бар. Уанным тени Канада, каянна бары Канада, куттан макка, онның хлобыр куттына түгенне ақылын бастан кені барынса психологка консультацияға. Опсенен ханнык пары туруктан біле куттынар түгенне, каянна психолог мүтін ханнады. Бұ жақсы көрекка, тебе сұры Малинска өтірі көрттағы кенге, наға жөп психологсы комендент өлелер. Онны бары жақайын. Ата кете ситуацияға бейді тұрбалы ақылғытта бейменен болалылар, анарғамын, только ғылай бакка, бұрасқа олы олы жүйін. Оны жөй бағын оны төретін. Поддержка. Мақтар, Ульяна Ивановна, онтан же бұл
эти терюрге кесерип көмөтөн терюрлерди. Эти тунан карата кырдатере. Отан кесерип дейін оқылы бір операция болады. Эти мағал олақ ықсылға конечно, у них никакой песлях была, она берет дом тугар, берет вестах, чаклет, рюхатлер, трюхатлер, только на полину слюбе в арбухтах. Хая она уже бежит в блохтах, ой, она же усохла в блохтах, у она трюхатника дерюсь, и ты уже усохла в перерывтах в блохтах. Вот что тугар был, и кисогону, берет вестах, и не, бейте, трюхан, сюп. Олин, и она реагирует, когда не хтекает. Холобура, я не делала били не берет, не ходит так, то он уже настроен да был так. Он тонкий, сразу было, только не любя холоде. Кахалгаттан, холобур, ого, хуряга сада, денькирам бедан, он убил Канада. Или мама, например, холобур, когда на схватке, это не бегке, а холобака, холобур, я мне берем того ханхаллана, я мне бхарилдар. Ого, на мне, как бы бежать так, как ты доминанта надо. Доминанта уга алжакаян орджан ибун. Я у канек доминанта лари. Ол доминанта ден мин хаян даны крок партия бун ден. Шу ики ю сауан кону жаллахтак тукнян махин жабун ден. Куна юре бун испин кере хоредин. Эп. Ики доминанта мы бем турибун яка бухитнан ден. Тебе горон нуга доминанта бар бола турибун. То кону мехис уак паллан эп. Ию доминанта мин хаян даны обун балтрай ки сагал демпериятях бун ден. Мия ютнен демперил ахабута улапу да одоровай болар. Тогда заминанта, мин кайан кандан, обун кие горон, жолла кие болуум дин. Ону пар болатын, батеше бар болади. Мактал Ульяна Романовна, же билигин күндүк өрөтчүлөр бит жактар добиятын туунан санааларын диктабыллар доктор бит профессор Роза Дмитриевна Филиппова бигини кытыры үлөстү битин. Көрүхөй. Кыз жақтар дарубиета және дөбілге бастан тұран төрір ұғыр кәмқабылылар. Олата Уанағыстан 4-9 асқа дередир, медицина наукатын доктора профессор Роза Дмитриевна Филиппова. Мы научились выхаживать маленьких детей, недоношенных детей, вот, выхаживать больных детей. И, конечно, у нас получается, что остаются женщины с определенными хроническими заболеваниями с раннего детства. И это все переходит в репродуктивный возраст. И это сказывается на течении беременности и родов. В тех заболеваниях, которые встречаются, более часто стали встречаться в наше время. Ну, в первую очередь, это инфекционные заболевания. Ну и вторая наша основная эта проблема – это онкологическая проблема. К сожалению, высок процент рака органов малого таза. К сожалению, процент нормальных родов у нас сейчас где-то в пределах 30-40% только. То есть из 10 женщин нормально рожают только 3-4 женщины. У остальных какая-то имеется патология. Хамаяхин республика днен жахтар даровиятын опсай тұруға сочеты соқ. Оны көндерар ханнық условиялар болықтырын сәбей. С этим мы можем справиться. А как нужно справиться? Это должно быть ответственное отношение самой женщины к своему здоровью. Обязательно профилактические осмотры женщины. Даже если она здоровая, у нее никаких жалоб, она должна обязательно осмотреться у врача-акушер-гинеколога минимум один раз. В лучшем случае два раза. И проведение ультразвукового исследования обязательно один раз в год для профилактики всех онкологических заболеваний. Дикинди доктор Бихамикер, Чилер Биткателлер, алло, истебит. Алло, дравларун. Алло, истебит. Алло, Диана Романовна, Аллахан Махтал, Бутунтер Дехтам Барвун, Дивидия Карганатуста, Артемий Стапьемит. И теперь им там без Аллаха, его ларга, вылезнение, скота, ретута, ретома. Терюрке, его ларга, он, если не гарантан, вот сайты, это гарантан Аллаха, сколько. Алыстен туғала, онна Ульяна Романовна истираттын қаз бейді жақтарға тұста подходта олғын ең қалларыды. Бұл сколы көметінен түккәдуі төрірден саңа херге олығы қалып ден самай-самай жетті, самай-самай жаллақ деген еді. Оға бұты тәңі төрен дұру байттық бүлігін еді мүтінен ған үйіне айтты өзі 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 өзі
Вопрос по гоне белем не нуроллар, где бхалста, кем блингерели? Тира. Утюкуну не минатом бекина надежда, уйс курс Джогуска медицинский колледж уренет читебен. Маннык тема простахпан. Эка республика хер, маннык тюха сайдан турары. Где? Юлия Серафимовна. Бо экстракорпоральное оплодотворение, да? Бияха национальный кимитер, перинатальный кинге отделение бар, отделение вспомогательных репродуктивных технологий, ден. Был готан кинер все кикенен все кюшке улада, ну сайданнар, улиленер лилисл делдар, а так улилевтер, конечно, уже у нас была. Лигин Эльбех Кихини Квотаннан показания бесплодной колобор дикер геттер Эльбех Бараллар и Конгураллар. Результат тахтар Эльбех. Так, теперь я махтал. Хеп. Халги, секим, кем я вопрос пари? Тире? Бахалста? Меня Атом Вера Бубекина, Якутский медицинский колледж и весь курс это был. Меня Итарам, то многоплодная беременность кесарево-сечение альбехту, либо физиологические роды. А то на 50-50 якахи. Ага, это махлоска махта. Ухан рога, и ки рога кен тевет не махлан тюрбилдегене. Он там хабур был, ганне бы хатнан бир ота тевет, и ки саота тас пыллана, хабур репрессия врахта десин. Ага. Угу. Сеп, халки. Идёк нюнен. Мен Хатугулы Дениня Федеральный университет Бехку Ухудена Волован, Лешема Дела. Ахепка Денис Демин, Мимбапова Маннак. Публитатный период, когда республика Каннак самый любила балла в гинекологии. Вот он именно гинекологическая говорила Радина Лака, в основном, конечно, была менструальная функция, это нарушение Радина Болара было. Была раз, когда был ювенильный, арас эльбекана келехине ду или олохуга ду эндокринная патология обсенен обменные нарушения динельбахпалар. Или на горлах испачивал болен. Основной был менструальная функция это патология это была. Все вопрос пар. Батте. Ага, пожалуйста. Тюкинмен, мен Алена Демин Макарова. Бегис курс СВФУ мединститут койерневен. Мен вопрогом маннек. Билиген кыргыттарга наха ырылах ыйдагылар баалар ону хайдах онун туукын экохөбү онунажубатын туугар кайдак болобу деген ырылах менструациялар ден аа бу функциональный да болон хөп колобур кыыс ого бу менструальный функцияте өссө хитере хайдыбакка установиш боола элиген онук болон сеп хеп эбетер туугаратын ырылах бетанемиялах ту хронический инфекциялах ту боллаган онук күчтүү бар болон хеп эбетер органический ден бу колобур эндометриоз сиңинден ыры бар болон сеп хеп ол ен анбастан конечно гинекологко барын көрдүрүнө канада беричинетин төрөтүн булу канада а так опсай колобур советы ден букемге менструация тенкелинине бу кысмандык ыдыр болгону колобур эти кофени херин газ содержащие те утактары ие хокта упсайнан культурадан жаркандаган реклама токтубут ол кентен бири битен салгыппыт. Я кундик речилер бит, келинги сылларга үйрөтүүчүлөр дойдурдунан жактар аймак төрүр уур дробети билле мөлтөбүттөн сылтан. Ия онно оголугун быгыр сылтан кесарево сечение кметинен этеңге оголоннорлор. Операция кметинен оголону кайдак бооларын
талыны эмкеметнен кытчаты төһө орыннагын, онтон да атын ыйтыларга сүбәлия малы келле, национальный медицина кинин ихинен перинатальный кин акушерство, онна гинекология, интенсивная терапия, анестезиология, реаниматология, отделение Тынбраға, медицинская наука кандидата Наталья Георгиевна Иванова. Бархамақты болықтын, Наталья Георгиевна, бейхал бақты кандидатын, онны бой петті алуаттын, бұйс болыңы бейхаманда сөбелі амылы кәлбеккер мақты ал. Дебо реанимационное отделение, қанық диагностях не болары, хөтдер жақталылар, онна қанық біршеден келелі. Өте күйінен, бастандыдан тұран май бірағаниктарын ғардыр ебен, келен әр күйі күйінен, беге реанимация бұд, перинаталия центр бір тұтақ отделениенде болар, бігеға ғырхан тұрықтақ жақталылар келен әмтенен тақсалылар, үксе преэклампсия диагностахтар, онна ырахан сопутствующие диагностах ырлах полохтарына бияха МТН тамтанын ағылдар келе. Сөп, бите рематолог бир хайысқата өлеті. Икенен болғана, әпреге кемегер бияге обезболивание, наркоз, анестезия раз көрінен тұттабыд. Чөйчәне бұ операционный стресстан харысты бұд, ырыта хоғыңыру бұдте. Білінгі бияге кеметігер спинномозговой анестезия, үксәті, олады сиске күл. Олады түбі түгір тұқ опсен аркос болып бақ керек? Опсен аркос болып бақ сиске күлі бұд. Олады түмінгер операционный местелері, істерін түгеға ұтыған қалар, ұрын білбәп болар. Оны жа гинекологтар, әпәрелілер болуға оғыны тағаралар. Оны тағанан эпидуралы анестезия ден бар. Әме бұл сиске күл бір көрінгі болар. Оны тағанан общ кейіне қытанақты құтыту немата. Әтеніне қаяндағаны тұнар бара тұтылар, искусственный вентиляция лөгкектен. Бұл наркоз ұрқан тұрқтақ болықтарына, жақталылар қаныр бардағына, давлений түстіғына тұтылар әп. Оны тұн өсі әме атын показаниялардағы. Оттан бұл талы кердеғана құлабыра, Өпсенің кейбейті қаянда талылыңдан түрірденде, ол ғынан баран әмеме берелдер. Бере. Үйті түрі көмәлі ағой? Үйті ол көмәлі ағой. Эпидуральный анальгезия денсіп, әме сиска құл, маңна атын доза тұтылылар, атын әм тұтылылар. Ол түмігер сұфат қарынан тұр, ұрыты. Оны шейкі ғымнан жақтар түрі көмігер разрыва Сөп, ғамай ғалавына, хәпкі қол тұрғық қынады, хәпкі дозығын талық қынады. Өтшетігір де ұлық көмелек болар. Өтшіғына құлабыра оғыға оны де тұқтауы па жайбап болады? Жайбап, бияқа ұлығына Россияға де ұлық показаниям бірелелдер. Онтын де таздедуларға үгіз түрәхін эпидуральный энергезиялаға ағар Әпіттін бияқы өпсен сақаларға неденден бәйін түріқтәққін, қағыты ұқтаққын, тұлұйықтаққын, енден бұтты. Ата білігінге медицина қамыта жақтарғыды чөй болар, ұрыта намтыр, оларын талы ұлық түстіп бәт. Бар ұлғымна. Талы қаянда бар бұлықтақ бұлға дейін бір. Антықтары ғымнан бері ғыненар жақтар. Оны ғоғы чөйшәрі дәмімет, мұңнама пұлғаны мен чүгін бұлға. Онлық бәр бұлға дейін. Өчіғына тұн күдік тағаны құлабыры білеген бұл ие болары жер кіргіттер, ие болуықтырын бары кіргіттер етінестен бірін ұрылық, өрбі болуықтақтыр бұтты? Өрін ғанан барын қаяндығаны тұқча құхабы қаз бидде оның түрегін әптүрәлінен энергезиялық ағырден болтық, әп показания қаяндан ады дейінне. Құлабыры құғандық ағылар болуын шейкатады, бұтандық ұрды келер болуғаны дұл. Гинекологтар әме көрін бар белгі өлігін оңыр бұты те процедураны. Онтан, әйті өпсенен талығы тиен келді бітті, тіне болғаны құлабыра, ие болар жер, бұл ұлық түрері жер сұруға тиен келді бітті болады. Кені қанттан білдері құлабыра, бұл мен түгі хаты, мұлық барықтақпын құрықтыр болғаны, ұлық қалылы баққалыр, туғы бартын оңыр олдыр дей. Че тоқ те үлелер қамнастары кейденде, әйтіне туғы тиеті кетей. Өпсенен түрерін түгі хатағаны, Есть тантуахтен бар, предвестник родовтен бар. Есть ты веш.
Хлопура беремете, твоя хобби регулярная хохпаллагана, бо тренировочные схватки. Вот она уже как бы сова уже херяет, меня чуга хава пен сроум кет биттин. Он там была она ханнган дахин симбир ханнг баарар кет сова бирихтаг иданитин. Ага, кас ханук таун ататнан, он на хан битеге бол бутун, кеген нахи бирихтаг паллагаде. Календар дах палан вапле лошведи ханы бирихи тиля оним. Онан кана хлопура Битеги комиссариатсен бастык университетте чыгына билдер, аны үсейкә ортеллер, очаны пыдыр генаталлар, нар билинге олар, төрлүс вакытта таксан келер. Хәлбәр 1 майга, 1 августка бүген булып булганна, хәтта кәнәгә белләр агыс майга төрөхтәк, менә бу гаҗәп бу кәтәм белән җырмама. Ага. Онтан чәйнегәр кәнегәр плюс минус дип күдү булган сөп. Хәлбәр кайдак бары ситуация һәм ике белә чөсүдер, аны таны сәүдәленне. Хәлбәр пробка бит келле диллер. Хәлбәр Слиста бүдене келлегана бу төрөһөн чыгата аны мекалин сөп. Отан тохры онны келер буллана тутатына токка балыга бар бар баран көлдүрөн нада булады. Каянда баран буллады. Хороктор буллана уну куялар, бу кел биттилер или бу кел бадахтен булар. Оны конечно туры сарбактаһын буллана каннык барыр дөңгө бара тасым саканнык барыр бир емеге суккатан тулуга түйүндө булун көрсө булун баран көлдүрүнөр берекленин нада. У бараһынын түгөнгер кысого эм булукта кыс каянда дөңгө кирихтер. У табаран мен жыга дурта булды бат. Или туры хан келлегани. Дега атай, атай сқат, кам соқ, кетелер емета болды бат. Ол оғыр құттады өскетен сөп, елен күскі бетігер. Оның қандың бағалар түгенге, суыққа беременде тұтылға қуақ, ордыңға бұрын жаққан ады. Бұрша оның қаяндағаны түмікті әхіне, ол оқ жүй болықтық. Отын, тет әтшілер кетір өрдері, ол оқ бізді қаплы қан келі құқтық Сембир хлопура тарахын кәмия шейка аларын бұғытынан, шейка ден бұ хлопура жақтар төрір орган нахал бақ капиллярда, онтай мүк бұғыты барар болады. Ол бұғытынан хлопура қарықай прожилкала Сембир хан бар болыр, бар баққа, тока бар болын сөп. Только ол бейгір гітірі тәбет төрбейді қосқа хлопура туғыда бірақ бақы, бартын көдіріне хаған браска ден. Оның көрін біраз бейті тақиқын талар болады. Бағар әтілікі болан қалып бір пәсе барық қойып, елі көнірі өлі өктен көрек қойып, оғыс өліған тәбетін, матқаны жақтыры бейтін. Олен көбістің қанада, Бұрасиян туақтандағының ғаммет, туақтандағының кенеттен көттен мақағы, туары вопрос бар болығаны, туары бұдылене келілігіне, қаяңды көдірі қайыт қанады. Дәрі тиразал хиғы сұрақы күтті бұраған кәліп қатқылады мөндірін. Оны табылды бат. Бұрша бейт актика бұқылан қалыр. Әлбі қаяңды көдірі Олин туго да на браман кордерон он там бидва ракатен син кавстар на тоа. Ити на хана да лахлок сувелер. А он тон ити Натали Георгиевна тох еги тох туго рити отделение гатер орто каннук патологиела дяхталар кирилдери. Тоа беше отделение анестезиологи, реаниматологи, интенсивна терапия, акушерство и гинекологи ден. Ото биретнен беременни дяхталар ырылары. Преэклампсия, он на те, у тебя было осложнение беременности детей, хербез на деле конечно те давление лартахсар, их тергер белок парболар, он на деле батюк талар, эти симптомнары бартон холбон, анализ теркатта, сильбен преэклампсия диагностировалар гинекологтар, а раз степень нахполар средний день, тяжелый день, вот тяжелая, биохарини мацедентер, МТНР день. Састартан тутулуга хоқ болар, да? Састартан уақыт тутулуга хоқ ете. Үксе хлыбра хастақ жон ары тоқтарын хап. Сапустуши ары лақ болақтарына түргенек қаптаралар ете. Преэклампсия түргенек прогрессирует дур, түргенек... Түргенек тұрғалар болады, түрегдер. Оның тағына гинекология ден салалы лақ бұты. Но олағына беременедер меғаттықтары сөп, кросроптақтар, неукротема, тошнотар, вота болан сөп. Бияқасы бұған тағына антимиомалақ жақталылар, бесплодияларын лапароскопическим тетен. Таққалар гинекологическа деренен өңі, реанимациятығы ғарыл бірігенеттен әттен әмтенен тұқталылар.
Очоғыныттың бараттүнен барытны негеге көмілі өңгіт, ете жақтар төрір тұғын барытын, жақтар төрір ұсловиятын, онына саңалық келер керегі туы қатшыр болақытсы, беге әрелі өскетер болақытсы. Аннық, бар бейдіңге. Нағачығы. Желі, білген тақсы қайын беребіт бітірі чүгіғаты ұлық, қома ек ең, онын беге күнді Ерон қалаттақ аңелар бұд бүгін ған шөйді кепсе әтегет, олық сұрдатты кетте қынады, бігі бар қарқы бұд сұрдаты ағылымны бұғыла. Оның де баға санағатын бағылыстылық бейді тейнен әтін. Бігі баға санағы бұдтен бұл күнді кәрі күргіттар, кәрі әңардар, әбді әппіптін көрдік барыты бұланнан, барыты кемегер, барыты шүгейдік, бәлімнен Сер. Онтан мен әтеметті біжеге күйісті аңандыр бұд, олаттыр бұд. Қаяндағаны тұқы доқтырынан әдірінік, бұ күнілер нұрыту ағы ашылыр, ағы болылыр. Онан чөл ұлықты ағы болыныр, нұрыту ағы тұддыныр. Сер, бәлігер оны қылғасты қалу? Дұрубай оны чөл болын, санағы тұрас болын. Бар білге дұрубай ет ұғыр. Сірай оны мандық Амай сүріне бейгі олық бұд еңдегеде барды бұ күргіттаптан жақсылардан тұлыпты. Оның бейгі кенелері бары қасыптыған. Емақтап болдың барғытығыр, онына анығы береге, күрсіяққа дере.